Talakay, bugün de malas. Geri tangaskan eşemez. Dörüs ay ta sen. Bal muzdak. Kap, bal muzdak tausul kapta. Amal jok, baska azıq tülükten hazırlaymız. Ketchup. Banan men şiye gana bar eken. Ol tağınsı gaz emez. Ha, taptım, piyaz. Geri dayınsın ba? Dağım bir dem kosayın. Jer jangak. Ya, geri. Jer jangak salatın adıs nege bozap kalgan? Tura tur. Жер жаңғақты қайдан алуға болатынын мен білемін. Тереземнің алдында жер жаңғақ өсетіні мұндай жақсы болар мед. Тамаша қоспа. Бұл өтте дәмді балмұздақ болады. Гэри, маған көмектесесің бе? А, Гэри? Гэри? Жарайд, өз мағжей салам. Гэри, сен осы қой аузынан шөп алмайды дегенде естіпедің? Ол мен туралы айтылған. Соны мен бітіретін шаруалардың тізімін бір көрейік. Жұмысқа бару, жұмысқа бару. Бұл басқа тізім ғой. Демалыс күнгі тізім қайда? А, мұндай екен ғой. Бикини боттомдағылардың бәрімен амандасу. Сәлем! Біреулер жексен бүгіні де кешігіп бара жатады. Сәлем, пошташы балақ! Сәлем, жол нұсқаушы! Сұмдық! Мәссіған! Шері болып жатым! Сәлем, кернейші! Сәлем, дауын басшы! Тәрелкесі бар жігітке бір сәлем, сырнайшы сәлем, сылдырмағы бар қыз сәлем, сәлем трамбоншы, сыбызғы бар жігітке сәлем, ұшпұрышы бар жігітке сәлем, литабрасы бар жігітке сәлем, сәлем пианист, сәлем флейташы, сәлем долли, баршаңызға сәлем! Сәлем! Сұмдығай, қашыңдар бұл жерден! Қашыңдар! Мен артық сөз айттым ба?